G'uiˬsha bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi le a, hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo vaˇ htiˇ ni kawˆ g'a miˬ sheˍ chi g'awˬ, ngaˬ hehˉ bon lawˬ chehˇ sheˍ, bon yehˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Chi hk'aw yaˇ ngaˬ hehˉ shiˉ ni bon lawˬ chehˇ sheˍ. Hk'e te uˉ ve teˇ yanˇ, office teˇ hpaˍ kanˉ te kiˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve, maˇ lo awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ leh miˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo awˬ chiˇ te caˇ leh, kaꞈ hkiˉ kiˇ tuˬ yaˇ. Teˇ pehˇ ngawˬ caˍ mehˍ laˇ chehˇ, Laˇ hu teˇ hpaˍ. Paw tawˇ le a mehˍ laˇ leh caˇ tuˬ chi hk'a chehˇ, hkanˇ paw tawˇ. A lo nawˬ mawˬ cuˬ a le hk'awˇ hehꞈ laˬ. Kaˇ hkuˇ leh mawˬ cuˬ a hk'awˇ laˇ ce. Chi awˬ paw tawˇ, hkanˇ paw tawˇ, hkanˇ na miˇ. Hk'e te choˬ shaˉ laˬ ce, chi teˇ hpaˍ liˇ Laˇ hu ve lo mehˍ. Laˇ hu yaˇ yaꞈ nyi tcuhˍ, kaˇ laˇ teˇ hpaˍ maˇ laˇ yaꞈ nyi. Tcuhˍ tcuhˍ chi teˇ hpaˍ liˇ Laˇ hu lo yaˇ. Laˇ hu lo a leh mehˍ. Laˇ hu teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ Laˇ hu lo a leh ce. Laˇ hu yaˇ liˇ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ tehꞈ naˍ, lo daꞈ ma leh hpehˇ a mehˍ. Chi teˇ hpaˍ Laˇ hu lo a leh yaˇ. Chi awˬ ti chi hk'aw yaˇ, naˬ hehˉ kaˇ hkiˉ tuˬ. Nawˬ tuˇ yiˍ hk'aw ki laˬ liˇ g'a paw naˇ hk'aˇ-oˬ. Tuˇ yiˍ hk'aw ki laˬ liˇ g'a chi ve leh. Chi awˬ paw naˇ hk'aˇ yawˇ maˇ k'awꞈ dawˬ maˇ hpehˇ teˇ hk'e te, chi ngaˬ chaw teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ ka tuˬ, yaꞈ nyi bon lawˬ tuˬ te chehˇ a tcuhˍ. Hk'e te chi awˬ paw k'awꞈ meh k'awꞈ yaˇ hehꞈ tcuhˍ, nyi ma g'awˬ aˬ hkehˇ te tehꞈ ve chehˇ, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ, nyi ma mawˬ teˇ shiˉ ve Htaiˇ mvuhˇ miˬ lo k'oˆ ve teˇ mehˍ tcuhˍ, paw le paw k'awꞈ, paw le meh le yaˇ chi, hk'aw g'a leh g'a k'oˆ ve chehˇ. Chi caˇ tuˬ teˇ hpaˍ tehꞈ la ve chi, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ tcuhˍ tehꞈ la ve a mawˬ maˇ lo, chi tehꞈ ve taˇ. Chi awˬ ngaˬ, ngaˬ naˉ vaˬ paw dawˬ shehˍ, a miˬ htaˇ nawˬ hpaˇ lo chehˇ heˆ, doctor gaˇ mehˍ yawˇ, doctor kuˉ ve yoˬ. Laˬ tehꞈ kiˇ liˇ cawˬ laˬ liˇ tehꞈ la yoˬ. Chi a nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ-oˬ tcuhˍ. Chi hu naꞈ paw bon. Paw hk'aˇ maˇ laˇ heˆ laˇ. Chi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ leh mehˍ. Chu lo awˬ hk'e, ngaˬ lo ve computer tehꞈ leh awˬ hk'e te, ngaˬ lo te tawˇ pehˍ teˇ yanˇ, chi teˇ hpaˍ Laˇ hu yaˇ leh yaˇ-oˬ leh, a nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le choˬ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ le chi hk'e te leh chehˇ chehˇ a mehˍ. Chi hk'e taw caˬ htawˇ laˬ chehˇ yaˇ. Ngaˬ yeˬ le, oˇ pehˇ ngaˬ yeˬ choˬ, chi ngaˬ yeˬ nawˬ hpaˇ lo chehˇ chaw teˇ hpaˍ shiˍ chehˇ a. Ngaˬ yeˬ awˬ mehˍ, maˇ kehˉ awˬ hk'e maˇ ceh kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ leh naˍ caˇ tuˬ daꞈ leh, teˇ chi ngaˬ saˍ laꞈ, saˍ laꞈ, a miˬ naˉ nawˬ hpaˇ chehˇ laiˬ g'aˇ shiˍ chehˇ a ceh saˍ laꞈ paw hk'aˇ kehˬ leh, awˬ leh miˇ teˇ nyi te leh yawˇ awˬ nyi a ve heˆ law. Chi awˬ hk'e awˬ hk'aˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaˇ, chi piano. Chi piano, ceh nehˬ tehꞈ la heˆ. Ceh chi faiˉ faˍ ve mehˍ. Ceh faiˉ faˍ ve chi, faiˉ faˍ ve ceh. Microphone, microphone nyi a, chi shiˉ kuˬ tcuhˉ la heˆ. Te chi le suhˍ maˇ ve la hk'a pe k'oˆ leh microphone, shiˉ kuˬ, shiˉ kuˬ shehˍ leh piano teˇ yanˇ, hk'e taw yaˇ hk'e maˇ ceh cawˬ maˇ heˆ mehˍ. Hk'e te ve a nyi liˇ gaˬ la shehˍ hk'a shuˍ leh teˇ chaw leh maˇ te shiˍ haw. Leh yaꞈ nyi a nyi bon lawˬ sheˍ ce G'uiˬsha loˍ cawˇ leh, G'uiˬsha awˬ meh awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon leh, a meh teˇ geh gawˬ leh chehˇ ve sheˍ leh, teˇ htawˇ leh a shu miˇ hk'aˇ ve nyi ma haꞈ gu a ve sheˍ leh, a nyi ve G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon leh, a shu miˇ hk'aˇ ve nyi ma haꞈ gu sheˍ. Hk'e te a meh gawˬ leh chehˇ sheˍ teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve, ha k'aˉ pehˇ jaˇ sheˍ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ maˇ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e yaꞈ nyi teˇ pawˆ leh G'uiˬsha nawˬ g'aw yuˬ ha sha shiˍ k'ai sha k'ai leh g'a sheˍ awˬ bon ha pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ kaˇ lo g'a chehˇ leh teˇ geh leh kaꞈ awˬ ti chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo laˇ leh, hkawˇ suh awˬ hk'aw lo lawˇ piˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ bon haꞈ chiˇ mvuh chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, pon laˇ sheˍ teˇ hkawˇ awˬ ma awˬ hk'aw lo ngawˬ k'awˆ piˇ te htaˇ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh chehˇ shaꞈ g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hui k'ai kiˇ la kiˇ teˇ kaˇ le le a lo, caˇ caˇ g'a caˇ kiˇ teˇ kaˇ le a lo nawˬ ngawˬ ha sha shiˍ k'ai sha k'ai leh ga sheˍ pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haꞈ tuˬ laiˉ ceuˬ ve ha ngaˬ hui g'a pon leh yaꞈ nyi, cawˬ lawˇ piˇ teˇ nyi hkawˇ awˬ suh awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ gaˇ sheˍ nawˬ bon ha lehˬ ca chiˇ mvuh leh maˇ piˇ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ lo gaˇ hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ chiˇ mvuh tuˬ ngaˬ hui gaˇ laˬ chehˇ yaˇ-oˬ. Nawˬ miˉ leh, kaꞈ hkiˉ leh, liꞈ hkawˇ ka leh nawˬ chiˇ mvuh tuˬ gaˇ laˬ chehˇ. Hk'e te pa taw, a meh yaˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo na daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh chehˇ leh shiˍ k'ai sha k'ai gaˇ sheˍ. Kuˉ hk'a te heˍ teˇ ceuˬ le le a, nawˬ a loˍ cawˇ leh nawˬ ve awˬ meh awˬ hponˇ leh hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sha k'ai gaˬ laˇ-oˬ leh, yaꞈ nyi caˇ tuˬ dawˇ tuˬ a haˍ nyi chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo leh nawˬ geh lo cawˬ sheˍ awˬ bon awˬ shiˍ, yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ k'awꞈ htehꞈ miˇ sheˍ leh, yaꞈ nyi a kuˬ piˇ tuˬ chi awˬ hkiˉ piˍ awˬ leh miˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ leh nawˬ awˬ meh awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ chehˇ sheˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh cuˇ leh pa nawˬ geh chiˇ mvuh leh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A menˬ. Hk'e te piˇ a meh kaꞈ mvuhˇ liˇ teˇ ha kaꞈ leh, chiˇ mvuh viˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh. Hk'e te piˇ meh ca leh liꞈ hkawˇ nehˬ leh, ha lehˬ chi hkawˇ suh oˇ yaˇ k'awꞈ kaꞈ k'ai tuˬ yaˇ-oˬ leh. peˇ jaˇ leh, hkawˇ piˍ bon leh hk'aw suhˍ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ k'awꞈ k'ai leh a nyi ve iˍ jaˇ mvuh jaˇ sheˍ G'uiˬsha haꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh piˇ shaˍ leh. Hk'e te piˇ a meh a, leh ca leh, saˍ laꞈ k'awꞈ hk'aˇ kehꞈ, liꞈ hkawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ leh, hk'aw suhˍ awˬ hk'aw lo a nyi ve G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh ve shaˍ te leh, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ leh, aˬ htoꞈ te le ve, pu la sheˍ, awˬ yanˇ chi teˇ maˇ awˬ hk'aw lo mehˍ leh, a nyi hkawˇ maˇ suh mehˍ, hk'aˬ hk'e dawˇ nawˇ laˬ, Christmas te leh liꞈ hkawˇ k'ai ce, hk'e liˇ ngaˬ hawˬ maˇ dawˇ nawˇ hpehꞈ lawˬ. Hk'e te ve leh, chi nyi hkawˇ, teˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ a la shehˍ hkawˇ k'ai ve shaˍ law leh, shehˍ hkawˇ yaˇ awˬ hk'aw lo a nyi, chi hk'e te la leh hkawˇ maˇ suh mehˍ leh, hk'oˆ te le ve a nyi, a naˍ la chehˇ yaˇ pa taw leh hk'e te a nyi, chi hk'e te leh hpuˇ leh te maˇ hpehꞈ. Hk'e maˇ k'oˆ leh chi nyi hkawˇ awˬ awˬ piˇ maˇ teˇ hkawˇ leh teˇ pawˆ hkawˇ g'a k'awꞈ suh leh hk'e te, teˇ geh ha leh ha kaꞈ e g'a la leh, awˬ leh miˇ teˇ nyi haꞈ teˇ geh, hk'aw suhˍ lo teˇ nyi awˬ hk'aw lo, teˇ geh G'uiˬsha chiˇ mvuh sheˍ leh maˇ k'oˆ, teˇ htawˇ ve leh kaꞈ hk'e, nawˬ ve ceh lawˬ k'oˆ te leh kaꞈ hk'e tuˬ leh yawˇ chiˇ mvuh tuˬ leh maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve sheˍ leh hk'e te, yaꞈ nyi leh gaˇ laˬ heˆ teˇ g'aˇ le le a, nyi haˉ haꞈ yuˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, liꞈ hkawˇ leh teˇ maˇ kaꞈ leh, haꞈ ve awˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh hk'e te teˇ geh naˍ hawˉ sheˍ leh. hpehꞈ yaˇ-oˬ leh. Hk'aˬ yaˇ-oˬ yaˇ, awˬ shaˍ leh meh ve maˇ heˆ. G'uiˬsha bon naˍ laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ geh hpawˇ leh chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve bon pa taw, ngaˬ hui co kaꞈ hpu daꞈ leh, nyi hk'aˇ hk'a suh laˇ sheˍ jaˇ laˇ ve yoˬ. A yuˬ leh kuiˬ awˬ hk'aw, maˇ miˬ maˇ lawˬ kuiˬ cawˬ cawˬ, nyi ma hk'aw venˇbaˆ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve bon pa taw, ngaˬ hui co kaꞈ hpu daꞈ leh, nyi hk'aˇ hk'a suh laˇ sheˍ jaˇ laˇ ve yoˬ. A yuˬ leh kuiˬ awˬ hk'aw, maˇ miˬ maˇ lawˬ kuiˬ cawˬ cawˬ, nyi ma hk'aw venˇbaˆ hpehꞈ la ve, nyi ma hk'aw venˇbaˆ hpehꞈ la ve. Teˇ g'aˇ le le a hk'aw awˬ suhˉ hk'aw lo dawˇ shaˍ ha leh sheˍ, hk'aw awˬ suhˉ hpehꞈ sheˍ.